Hello friend, aji la video tu WhatsApp hide kurina kina rakhibo number tu. Kile koile ajikali secret number tu rakhibole olaise, ama khan ke separate chupai kena rakhibole. Etu kineka rakhibo? Apna la WhatsApp te group hoibi, number hoibi, kiman thakile bi etu apna hide kurina rakhile tu kun bi najanibo. Tai WhatsApp kiman check kurile bi etu apna he khuli kena aru sabo pare. Etu pra apna etu number tu chupai kena kina rakhibo. Group bi hoibi, ki bi hoibi, ki pothaile bi kun bi nidikhibo. Ketia apna sabole mon jai, etu sabo. Etu etia moi etu video ke dikhai dibo, etu setting kote ase koina, third party app aru download kuribole nohoi yate. Etu WhatsApp application te apna setting ase, moi dikhai di ase, bhal para sabi. WhatsApp khulibo. WhatsApp khula pichete eneka ahi jabo number. To moi etia etu number hide kuribole ase, duita number. To etu kineka hide kuribo koile yate hold kuribo, eneka dabai na rakhile eneka mark di dibo. Mark di dia pichete opor te etu right side top corner te etu arrow button pabo, tate dabai dibo. Tate dabai dile hide hoi jabo. Etu yate aru number napabo, etu number tu. To etu kineka aru return kuribo, etu unhide kuribo koile yate nije te likhina thakibo, yate likhina ase, yate apna dabai dibo, etu ke dabai dile to aru ahi jabo. Hoile yate mark kuri dibo apna aru unhide kuribole eneka kuri kena etu button ke aru dabai dibo, hoile tu aru ghurai ahi jabo etu number tu. To ekdam interesting ase, najana khan karne ase, najana khan eneka hide kuribi, important ase, kam ahibo ketiba.